Mal kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Kä jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac kɛ lɛr dan ca lat kɛ kui̱ kueny gui̱ni kä South Sudan. Nɛmɛ ɛ lɛr mi jɛ di̱t mi go̱o̱r ɔ dee raan dee jɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca jɛ lat kɛ jɛ. Kɛ ɛn ɣöö bi kueny gui̱ni ba jɛ lat kiɛ ca jɛ bi lat, ca jɛ lat gua̱a̱th mɛ. Kä nath tin kɔn tin te kueny gui̱ni kiɛ kueny kua̱r ti tet kädiɛn ci kɛn lat ɛn ɣöö ba kueny gui̱ni ba cäŋdɛ ba jɛ la̱r naath kɛ kɔr kä mi cikɛ duɔl. Kä jɛn lɛr mɛ bia ruacni diaal in kɔn tin dee kueny gui̱ni dee jɛ pen. Kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ ɛn ɣöö ba kueny gui̱ni ba jɛ lat kɛ jɛ. Cu mɛn cäŋ dan ɛn ba kueny gui̱ni ba jɛ lat kɛ jɛ. Bia liŋ kä jɛn lɛr mɛ. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi nyuak nath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nöŋ kɛ yɛ kä Nuɛr Online TV bi yɛn kɛ cuɔ̱m mal a jek. Banɛ cu kɛ lɛr go̱r kɔn ɛn ɣöö dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ɛ lɛr mi go̱o̱r liɛŋ ɛ gɔaa kɛ nath in kɔn tin go̱o̱r rɔ dee kɛn mɛn daan lɛr rɔɔdɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ dee kɛn liŋ ɛ gɔaa. A cikɛ mɛn cia liŋ gua̱a̱th mɛ ca lat ɛ kueny gui̱ni ba cäŋdɛ la̱r ji̱ nɛy diaal rɛy wi̱c kä South Sudan ca jɛ lat ɛ ji̱ Election Commission kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 mɛ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kɛ 13 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. Jɛn cäŋ dan bia ruac bia jɛ liŋ kɛ jɛ, cäŋ dan ca jɛ lat ɛ nath in kɔn tin la Election Commission kiɛ nath in kɔn tin ti kueny gui̱ni ti tet kädiɛn. Mɛn ci kɛn ɛ lat kiɛ mɛn ci kɛn ɛ lar. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ba kueny gui̱ni ba jɛ lat kɛ jɛ bia jɛ cu liŋ kä jɛn channel mɛ. Ca lat ɛn ɣöö ci nɛy tin te kueny kua̱r pinydiɛn ɛ lat i̱ bikɛ tekɛ duɔl kɛ kɔr gua̱th in bëë. Kä ca lat ɣöö kɛ kɔr kä mi wä duɔl mɔ wëë wä thuɔ̱k ba kueny gui̱ni ba cäŋ dan ba jɛ lat kɛ jɛ ba jɛ cu la̱r naath ɛnɔnɔ kɛ thuɔ̱k duɔlkä ca ruac mɔ ca jɛ lat. Ram mi cɔal i̱ George Lemi, ram kɛl kä nath in kɔn tin la commission nɛy ti kɔn la ruac kɛ kui̱ kueny gui̱ni kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ba jɛ lat kɛ jɛ. Ci kɛn lar nɛnɛ. Cɛ jɛ lat ɛn ɣöö ba cäŋ ɛn ba kueny gui̱ni ba jɛ lat kɛ jɛ, ba jɛ la̱r wec South Sudan kɛɛliw kɛ cäŋ ɛn wä duɔl wä wä thuɔ̱k. Ci kɛ ruac mɔ ci kɛn a lat. Ɛ kɛn cikɛ yio̱w lony te ba lät kueny gui̱ni kiɛ kueny kua̱ri. Yio̱w tɔ ca kɛ lony ɛn tämɛ ci kɛn lat ɛn ɣöö ci kɛn kɛ ka̱m kumɛ South Sudan. Ci kɛn yio̱w diaal tin kɔn tin ba kueny gui̱ni ba jɛ lat kɛ jɛ ci kɛn kɛ thop. Ɛ kɛn ba kueny gui̱ni ba jɛ yi̱k lat duundɛ ɣöö go̱r kɛ ɣöö bi naath duɔl ba cäŋ ɛn dan ɛn ba kueny gui̱ni ba jɛ lat kɛ jɛ ba jɛ kulɛ lat naath. Ca lat ɛn ɣöö nɛnɛ kɛ kɔr dulä ba gua̱a̱th ɛn bi nɛy diaal ro̱diɛn gɔ̱a̱r piny kɛ jɛ, ba jɛ lat naath. Nɛy diaal tin kɔn tin bi kua̱r bi kɛn kɛ kuany. Ramadan bi nhɔk ɛn ɣöö ɛ kuäär ɛn diɛn bi South Sudan ruacɛ kɛ kɔr gua̱a̱th ɛn bi ca lat ɣöö kɛn nɛy diaal ɛ tɔ̱ bikɛ ro̱diɛn gɔ̱a̱r piny. Kɛ kɔr kä mi wa dul ɛmɛ mi wa jɛ dul rɛy wec kä South Sudan. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kueŋ piny ɛnɔnɔ. Ca lat inɛnɛ ɛn ni ram mi nhɔk ɛn ɣöö bɛ kuany rɛy wec kä South Sudan bɛ ciötdɛ bɛ jɛ yi̱k gɔ̱a̱r piny. Mi nhɔk jɛn ɣöö ji̱n bi kuäär dan bi South Sudan bi ruac kɛ jɛn kɔr gua̱a̱th ɛ bëë ruɔ̱n 2024 ɛmɛ. Ɛ wä kä ruɔ̱n 2025. Mi nhɔk jɛn ɣöö bi kuäär dan bi ji̱ ruac. Mi nhɔk jɛn ɣöö bi kuany ca ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n bi ciötdɛ bi jɛ gɔ̱a̱r piny kɛ ɣöö bi kulɛ kuany ɛ gɔaa. Ɛ jɛn i̱ cikɛ cäŋ rialikä duundɛ ɣöö ŋotdɛ ka̱n ni la̱th lät rɛy wec kä South Sudan. Cɔl kɛn buɔ̱n diaal kɛ ɣöö bikɛ ro̱diɛn dhil mat kɛ ɣöö ba kueny gui̱ni nɔmɔ ba jɛ lat. Ɛ kɛn dee kɛ ro̱diɛn maat kɛ ɣöö dee kɛ tekɛ mal kä dee kueny gui̱ni nɔmɔ dee jɛ lat ɛ thil rual ci kɛ ruac ɛmɔ ci kɛn ɛ lat. Ci Vice President ram mi cɔal kɛ Doctor James Wani Igga cɛ jɛ lat ɛn ɣöö ɛ jɛn i̱ cikɛ ruac kɛn buɔ̱n diaal ɛn ɣöö ba kueny gui̱ni ba jɛ lat. Kɛn nath diaal kɔn tin tekɛ buɔ̱n rɛy wec kä South Sudan ci kɛn lat ɛn ɣöö bi kɛn kueny gui̱ni bi kɛn ɛ lat. Duundɛ ɣöö ca ruac ɛmɔ ca jɛ lo̱k ɛ SPLM-IO nɛy tin kɔn tin te piny Doctor Riek Machar Teny Dhurgon ci kɛn lat ɛn ɣöö ci nɛy kueny gui̱ni ɛmɛ ci nɛy bi guɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ti ŋot ti ka̱n la̱th lät ti ca tha̱a̱ny kɛ gua̱a̱th ëëdan la ruɔ̱n 2008 ɛn ɣöö ba kɛ la̱th lät. Ɛn täämɛ cɛ kɛn kɛ ɣöö ka̱n kɛ la̱th lät kɛ kui̱c ɛmɔ ci nɛy go̱r ɛn ɣöö bi nɛy ti bi kuany kiɛ nɛy ti bi cuɔ̱ŋ kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛmɔ. Ca ji̱ lat inɔnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ ci SPLM nɛy tin te piny President Salva Kiir Mayardit kɛnɛ SSOA kiɛ South Sudan Opposition Alliance kɛnɛ buɔ̱n tin cɔal kɛ OPP kiɛ other parties. Kɛn diaal ci kɛn lat ɛn ɣöö bikɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛmɛ. Ɛn ni SPLM-IO kä ruaadɛ ciɛ lo̱k ɛn ɣöö ba kueny gui̱ni ba jɛ lat kɛ ɣöö ka̱n ti diaal tëë ca lat kɛ ruɔ̱n 2008 ka̱n kɛ la̱th lät. Ca ruac mɔ ca jɛ kueŋ piny ɛnɔnɔ. Buɔ̱n diaal ci kɛn ɛ nhɔk duundɛ ɣöö SPLM-IO ci kɛn lar ci nɛy bi tɛɛr ɛ kueny ɛmɔ. Ɛn ɛmɛ ɛ kɛl mi ca lat. Cäŋ ni mɛn SPLM-IO ci kɛn lat ni ɣöö cikɛ nɛy diaal in kɔn ti lat nɛy kiɛn kɛ cɔl kɛ ɣöö dee kɛn mɛn an ca lat ɛ kumɛ kä kɛ kui̱ kueny gui̱n min ba lat. Ca lat ɣöö ka thi̱n kɛ ɣöö ci kɛn go̱r ni ɣöö ba kueny gui̱ni ba jɛ lat. Cikɛ lat ni ɣöö ɛn kueny gui̱ni ba jɛ yik lat kɛ ruɔ̱n 2026. Ci kɛ ruac ɛmɔ ci kɛn ɛ lat inɔnɔ. Ɛ ram mi nhɔk ɛn ɣöö bɛ kueny gui̱ni bɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r, bɛ jɛ yik guɔ̱ɔ̱r kɛ ruɔ̱n 2026. Kɛ ɣöö ɛ jɛn inɛ, ɛ jɛn in kɛn ti diaal ikɔn tëë ca la̱th lät ɛn ɣöö kiɛ tëë ca lat rɛy mal kä mëë ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2018, ca lat ɛn ɣöö ba kɛn yik lat kɛn diaal. Duŋdɛ ɣöö ɛn tämɛ kɛn kumɛ South Sudan nath in kɔn te piny, Doctor, nɛy tin kɔn te piny Salva Kiir Mayardit. Kɛn ɛ nhɔk ɛn ɣöö bi kɛn kɛ fulfill kɛn diaal kiɛ bi kɛn kɛ la̱th lät. Kɛ kui̱c ɛmɔ, Doctor Riek Machar ɛn kɔn ɛ nɛɛkä ci nɛy bi tɛɛr ɛ kueny ɛmɔ. Kɛ ɣöö ci nɛy go̱r ɛn ɣöö bi nɛy South Sudan bi nɛy ɛ luɔc rɛy ko̱r, cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ kueny piny. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Dir jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Kä cu jɛ pär wec in wä nɛnɛ. Bi Nuɔr Online TV bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nööŋ kɛ yɛ. Kɛ thuŋ nɛn ti nath bi̱i̱n kɛ kulɛ mal la jek kɛ gua̱a̱th dan cikɛ bi kɛ jɛ. Nyuakä kiɛ ku subscribe kä ku notification bell ku jɛ tuany bä. Kɛ ɣöö bia lɛr in kɔn ti nööŋ kɛ kä Nuɔr Online TV bi̱i̱n kɛ cua mal la jek. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n, bi Nuɔr Online TV channel bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Jɛn gua̱a̱th dan dee lɛr an derɛ cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal. Bye bye.